Tin un un 27 secondo ku nos tin ku hou rekening kuné den futuro. Nos ta live, nos ta live aki den bo programa, bo programa Spectrum. Varios tópiko for di diferente ángulo. Anto awe nos tin, nos tin manera un special guest aki. Es, e ta normal ku ta, e ta parti di e team aki, pero hopi bia e ta den background supply nos ku informashon etcetera. Laga mi kuminsá e promé. Sharissa, konta. Ah, a mi ta bon. Berdad Spectrum, un diferente tópiko. Awe kisas un, laga nos ban wak. Pero, pero sí, mi ta kontentu di por join Spectrum awe. Yes, Terence tambe, bon nochi, kon ta bai? Bon nochi, bon danki. Mi ta feliz esaki aki by far. I won with a great, the largest margin. Awo Terence, splika mi e dashi kòrá ei, pasobra mi no a komprondé un kos. Trump semper tin un dashi kòrá. Dus gewoon dashi e laga. De democra of republikanonan ta kòrá. Dus nos tin ku fira. Awe ta dia selebrando. Mi ta spera, mi ta spera ku Santi, ku Francis drenta ki ratu nan ei, André tambe, pa nos por kombersá, paso te esaki ta e tópiko di momento. Mi sa ken mi por duna e palabra promé, ken ke kuminsá? Sharissa como Como guest special awe. Sí, naturalmente tur tabata hopi ansioso di kiko ta bai sosodé. Mi tin ku bisa ku mi no a sigui e elekshon i preparashon pa elekshon e kampaña di serka. Solamente loke ku mi por a kapta loke ku a sosodé via media. Anto no ta poko ta e ta e komo ta yama e kos ei atake mi tin ku yam'é ku tabata tin riba señor Trump no ta wega. Munitie di Hollywood kargá mandá den su direkshon. No ta bo ta mira ku Hollywood tabata un gran parti di dje, sea mi por a mira naturalmente tur e hendenan ku ta kontra e nòmber mi ta pensa pro-choice, pero e hendenan ku no ta pro-choice, dus tur e eseinan tabata hopi ja, kontra di dje. Dus ami tabata eigenlijk mas bien den expectativa di oké, kuantu kon e repartishon di voto ta bai ta, pasobra nos ta pensa ku media ta tin hopi influensha. Anto ja, mi tin ku bisa den e kaso aki no. Anto e kos a extraña mi. Dus mi tin hopi gana di sa esei i komprondé esei. Pero mi tin ku bisa tambe e pueblo merikano su manera di pensa mi no konosé. Dus esei ta un kos ku mi tin hopi gana pa nos papia over di dje. Ok. Terence, kon bo wak? Bo a keda wak te mainta òf mainta bo a lanta Ah, mitar di 6 m'a bai drumi. E muchanan a lanta despues m'a lanta banda sigur mitar di 8 atrobe. M'a sende televishon pero ya, tes kon el a keda 260, ora m'a bai drumi ta 266, anto e ta mes kos ainda, despues m'a keda un ora i mei ainda lantá, despues m'a bai drumi un rato. Mi ta para dos Eso, eso, mas selebrashon ei, Wandy. Ah, sorry, sorry. Bosa, E ta esta na nacional, camino. We. No, mi digo, so na tura lucha, nano. Falta un hende, falta un hende. A ver si e tin shinishi riba su kabes ainda paña di Ai, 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 ai. M'a bisele. M'a bise, wak, wak, bo siguiente kos. Ora, bane doble sa un disco, mata habu. No sube trapia, bo ta kai, mata he. No bai trai spiritu. Ela bai kere kos. Kos Mi ta no tin biasi pasabo. wega ku ne, paso mi di mi sa, mi ke pa bira mal. No, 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 no. Pero wai, mi ta kere este un luna e me se pasa riba e golpe aki. Ja. Pero kon bo wak e kos, Francis? Charissa hasi un pregunta. Bo Charissa, Bon, kiko bon. pregunta ta ta? No, eigenlijk mi pregunta ta, kiko kon e pueblo americano ta over het algemeen, anto mi sa ku bo por bis'el esei tampoko, pero djis kiko ta e grupo grandi di pensamentu di merikanonan i dikon mayoria a sostené Trump? Esei eigenlijk mi tin gana di sa. Wak, ami ta kere tin tres faceta. Na no bibe bo por kibra kos den facetanan, no? Anto, na promé e no ta un elekshon popular. Merka, mi ta yega kies Donald Trump. Anto mayoria hende ka vota Donald Trump ta gana. I esei ta asina. E ta un modelo. um, semi-democrático, pasobra bo ta vota pa den estado pa hendenan ku a bisa ku ta bai sostené Donald Trump, por ehèmpel, òf Kamala Harris. Anto e kiesmannan aki manan ta manan, nan ta extendé nan voto, anto a base di esei e kandidat di mas ku tin mas kiesmannen e ta bira e presidente. Dia Obama a bira presidente tabata ta un kos mas revolucionario ku un hende kolor skur por bira presidente. Pero Obama su karisma a yud'é hopi. E pregunta ku tur hende tabata hasi, Merka ta kla pa un hende muhé komo presidente? Mi tin nada kontra hende muhé, no ta Francis ta hasi e pregunta ei. E kos ta riba Merka. Bo sa kiko lo tabata sabí? Anto mi ta komprendé, mi ta kontento ku un par di hende di CNN tambe bis'é. Nan mester a laga Biden, kon malu ke ta bai tòg? Gaandeweg e baimentu tòg? E ta baha, Kamala ta bira, òf promé ke elekshon e ta hala atras, Kamala ta bira. Ya sikiera nan tin, nan a mira un presidente hende muhé. Anto esei lo a fasilitá si pa Kamala por drenta komo dos, e tin dos kos kontra dje, sorry no, pero ta so ese tuel. E ta kolor skur plus e ta hende muhé. Dus si tabata Hillary, si si ta tin mas chèns? Ta mi pregunta, Hillary. Pero Hillary, Hillary no tin e karisma. Ku su kasá si ta tin. Ya, di mas. E ke men di, Pero wak, si. tur kos tambe den mundu kita e, e karisma. Wak, dikon nan no skohe p'e mi no sa. Ta tin analista ku a bisa Biden hala tras fo'i Trumpan. Sí. Ta, Kamala ta lo a bira tòg, lo el a bira tòg e promé, lo a logra mentá maske ta pa sinku, sinku luna, seis luna. Ja. Pero meanwhile e nan ta kustumbrá ku e idea, hey, e no ta me por sié. Pasobra kòrda bon, e ta un den 47, of 46 i awor ke 47 presidentenan nunka no tin un hende muhé. Ta un be nan wake up for di e normale, a bin un hende koló skur, pero normal ta e na koló kla nan tabata ta gana semper. Anto ki ta pasa? E ta den, e ta ingebakken. E ta ingebakken. E ta, e ta meskos ku na mi, na mi trese un tiki chistoso, por ta un hende nan bisa di kultura, un hende ègt di kultura di Kòrsou, bo haña un makamba kabei, un makamba blònt wowo blou, ta bira na kabes di kultura di Kòrsou. E por, pero e ta parse straño tòg, bo ta bisa, hey, di kontinua na Kòrsou bo pasie. Anto e pensamentu ei a ser mas grandi ta pone na Merka. Ke men di, ta un dje motibunan ku ami a foi trepa mi a bisa mi no ta kere e ta switch dje fásil ei. Bai Pero vota Francis, p'e. ku, ku tur hendenan di Hollywood, tur e artistanan ku a endorse, nada no a yuda. Ta miyones di hende. Um, um, koña mesun Esta puertorriqueño, Oprah, J-Lo. Oprah Tur Winfrey hendenan tambe a aki. endorse, pero bo sa kita problema, Marella. Ora, wa bo por bisa, wa por taba popular votes, e ta mas tanto. Quizás. Quizás, pero e hecho pa e estadonan ku ta konta pa nan tin, pa nan tin un presidente para tras di un presidente i kolor skur i hende muhé, Merka no ta ta kla p'e. Anto Pero bo ta anto mira ni e rechtszaak tampoco no un rol den koki. Nada, cuando bo, pa bo sa con, con nan ta ancra riba nan pensamento, no? Wak, a sali da kla ku berdad Trump a faya. Berdad ta tin kos kontra dje. Berdad, berdad, su posishon kontra di ilegal, su posishon kontra mexicano, su posishon kontra mashopi tipo, no, no a stroba e pensamento ku da liever dat dan Anto Pero esei ta henter, e, e, e henter e kos pensamentu. ku sosodé tambe pa ku e puertorriqueñonan tambe. Anto Ta despues Biden puertorriqueñonan tambe bibi masal tambe nan nan garbage. masal nan a vota p'e Esei Biden a hasi un puertorriqueño domme i hende fout. di koló. Pero Biden e i despues Kamala tambe nan hasi un domme fout dor di yama un grupo di hende pasobra nan no ta simpatisante meskos ku bo yama nan garbage. E kos ta un heel domme fout pasobra No solamente nan ta haña forsa kontra bo, pero un par di hende ku ta bo trese, epa, wara, wara, wara. Bo no por yama un hende garbage si, pasobra e ta pensa meskos ku bo. E, e, e kos ta bai, e ta, e ta, e ta bon. Enton ke a pasa e ora ei? Por ta e swingers nan, esun ku ta ku no a skohe ainda, a desvia bisa no, e un, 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 e pensamentu ei no. Ja. Anto Pero Kamala awor- mester a distansiá su mes di dje. Esei mester hasi. Pero awor, um, awor ei net Terence a kuminsá splika, dus ku tòg ku e ku e alegashonnan pa ku puertorikeñonan tòg masalmente a nan a vota p'e tòg. Ey, aló mai, hende kolor Pero kiba skur. ta bai splika e rei dje Terence? Bo Sorry. tin ku wak diferente kos. Manera Francis a kaba di bisa, bo tin tin diferente motibu. Un di nan Francis a kaba di splika, pero bo tin ku wak ta skonta e situashon ekonómiko. Anto ora bo tende ami a vòg Ya, foi 2016 mi ta volg ariba te skon bien awor aki. Anto bo ta mira tambe te skon e último aña aki te skon sigur e for di e crisis nan um, ku Ucrania, kosto di bida a bira mas caro, pero tambe e e democratnan nan ta bezig ku e transicion di klima, nan ke um, e tax e hendenan mas riku, dus te skon ku tin diferente motibo. Anto awor aki pe hende pla, pe hende trahador Ta basta luna of foi aña pasá m'a mira video um, entrevistanan ku hende ta bisa sí, pero ora Trump ta atei, um, un galon di um, kombustibel na tank ta un tantu, awor aki ta kuater, sinku tantu nos ta paga. Dus e kosto di bida nos ta nos ta reklamá na Kòrsou, pero tes kon si bo mira Merka, tes kon ta hopi haltu, hopi, anto Merka ta un pais grandi ku tur tur tipo di kos ku ta wòrdu produsí. Anto nan tin e posibilidat tambe di um, di saka petroli for di um, sierto partinan, pero dus kon ku e transishon di klima ku e demokratnan, anto bo ta mira e liberalnan ta bezig kuné, Trump a bisa un ko, el a mustra, anto el no solamente ku el a bis'é, pasobra pa hop un kos ku, meskos ku Bukele, hopi politikonan na mundu nan ta papia, nan ta prometé, pero nan no ta kumpli ora nan bin sinta. Anto Trump, el a kumpli, ta p'esei e por bai bèk, e ta bisa nan, hey, sí, pero kuater aña pasá bo situashon ta otro. Anto hopi hende, e latinonan tambe, nan ta hendenan konservativo, nan ta liberal, nan tin nan ko, nan ta bebe, nan ta ko. Asta e maton di mas grandi, bo ta mira e ta bai su misa, e ta hasi señal di krus. Dus nan famia pa nan ta importante. Anto hopi, kompará ku 2016, ora mas sinta te meinta tambe mira kon a gana, bo ta mira tur afschuw, CNN, e reporteronan na Hulanda tambe, nan ta tin di Trump, awor aki nan ta mas moderá. Anto awor ki kiko nan ta kuminsá bisa awor aki? Sí, pero e ta un konvikto, e ta un un um, el a misbruik muhé, kiko tònu, pero ta basta tempu kaba bo por a mira ku e hendenan no ta interesá den e kos. E ta tin un momento sí, ta masha fanfora, pero bo ta mira ya pa dos aña, ora el a kuminsá so sali um, ta e dos aña pasá ora ta tin elekshonnan di Senado, des kon el a kuminsá sali ainda hopi legislador, senadornan a haña a a gana um, asiento pa motibu di Trump, ora e ta sali. Trump ta un persona, e ta loyal, e, ta, e ke hende loyal tambe su tras. Sí, e tin e macht, e, e, e aura, ku tur e kosan, pero e ta, e ta, de, e ta, e ta, e ta konsiderá hende ku ta loyal na dje hopi importante. Anto e pensamentu di e amerikano ta totalmente otro di e hulandes, di e, um, di, di Kòrsou, etcétera, pasobra nos a siña dependé di e estado. Nos ta crea un cos cu estado tin cu haci. Enton hopi americano, a pesar di tur e, e, um, e desaroyo añanan cu hende ta bira mas liberal, nan tin un cos principal, nan ta hopi patriotismo. Nan ta hopi patriotista. Anto des con Trump, nan por bisa e ta dictador cu tur e cosnan, pero Trump ta patriotista grandi. Des con cu e no ta bai, por ta e ke su e cosnan su manera, pero e no ta bai kontra e pais. Des kuando bo ta mira hopi hende, des kon ku tin Trump a hasi hopi kos pa hopi hende, des kon sin niun hende sa. Anto bo ta mira ta promé ku Trump a kandida a du a a postulá su mes pa kandidato na 2015, tur mayoria dje politikonan ta bon ku Trump. Artistanan, kuantu hende a gana sa el a promové, pero awor aki pasobra el a drenta un arena ku ta prohibí, e ta un outsider, anto e ta mustra nan kedere, sí, e tin su kosnan malu, nan ta bis'é sí, pero kon un hòmber ku ta divorsiá, ku su bida ku ta kiko, etsetera, ta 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 pro kristianismo, anto nan ta hendenan ta aseptá, pero bo tin ku separá dos kos, bo tin ku separá e kos personal anto e kos landelijk. E e e último aña aki ta eskon ku e demokratanan a pusha, asta CNN ta bisa ku e agenda um, radikal, ku ku nan ta LGBT, ku tur e tipo di kos ku hende ta kla pa kambio, e poblashon ta kla pa kambio. Pero e manera ku ta wòrdu pushá riba nan ta manera no ta un eskoho mas. Anto te eskonta, esei ta otro di e e puntonan. Ekonómikamente bo ta mayoria hende ku a skohe awor aki, un par di luna pasá tabata um, e migrantenan, pero awor aki ta e eskoho ekonómiko. Ta bisando ku si um, ekonomia amerikano ta bayendo mas mihó awor aki, pero ta pasobra e guera na Ucrania ku i na Israel, pasobra esei e ekonomia ta draai riba dje awor aki. Ta p'esei e e hende trahadó ta bisa si, pero ami no ta sintié den mi saku. Ta e multinationalnan grandi ta ganando esei, pero e e hende di tur dia ku na bijvoorbeeld na LA, kuantu hende ta drumi den nan auto trahando pasobra un huur di kas mas ku mil mil dòler, kaminda nan ta gana por ta 2500, anto mitad dje esei lo tin ku bai na huur. Ku kosto di bida, dus anto nan ta bisa bou di Trump hopi hende, asta hende koló skur nan ta bisa bo nan bida tabata mihó, nan ta tin trabou, anto hopi tambe a ta desapuntá di e komunidat koló skur ta desapuntá den demokratnan. Pasobra nan a bisa pa semper e demokratnan a bin prometé nos kosnan, pero despues nan no a kumpli. Dus bo tin un parti grandi ku ta desaroyando. Dus tin diferente núkleo ku bo tin ku wak, ku anto ta tin un mas, pero mi a lubid'é awor aki ta eskon ku bo tin ku wak. Un hende bisa mi awe, eigenlijk si bo, dor ku e ta demokrat, el a bisa mi asina aki, ora ku Trump a sinta e promé 4 añanan aya, e promé 2 añanan ekonomia tabata bon. Dikon? Pasobra el a bin ku e lokual ku Obama bai laga. Ai Ke kai a pasa sigur. awor-ki? Ke a pasa? Despues di e 2 añanan e booming ei, e kos a ba, ta p'esei Biden a hañ'é den problema ku ekonomia. Ai sí, pero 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 manera bo sa, no? Bon Bo sa un pensá. kos pret ka pasa ku a yuda Trump tambe, a pret, Ah. un kos ka pasa wak. Awor ki tin hopi problema ku e imigrantenan ilegal. Ja. Anto Biden tin un plan pa atak'é, pero e plan no a wòrdu ehekutá. Pasobra bo por pa- el a- e tabata papia hopi kos ke ke hasi, ke ke hasi, pero e banda ta konsentrá mas riba e guera i kon e ta kua posishon nan tin ku tuma pa ku e dos gueranan ku tin awoki. Ok, Anto awor, Trump mi ta mira anto Clifton, Trump mencionado Trump a guera, mi ta bisa mira, mencionando guera, mi ta mira ku Clifton a skibi, un homber di Midden Oosten bibá na Merka ta bisa ku Trump ta e úniko ku por pone e guera. Dus dal bai, anto laga nos yega einan tambe. No, eh, anto kiko a pasa? Ora Trump na su campaña bisa, pero wara, nos mester ataca e problema di inmigrantenan aki. O sea, te acuerdas e muralla famoso que quiere traer entre Me pa que tiene mexicano afo. Anto, anto Kamala bisa, pero nos tin plan, eso sí, vos han plan, vos han ejecutando. Ata vos han tin posibilidad pa sie, que ni e nana a perde pa score. Nan por a score e nana. Anto si bo wak Anto kiko ta molostia e hendenan? Laga mi konta bo kos pret. Un imigrante ilegal ta yega Merka, e ta kore su proseso e via di whatever Right. proseso el a bira siudadano. Pero e no ke p'e otro ilegalnan bin stroba e nanan. Dus e hasi uso di e brug, pero e Ja, tras di dje keda kima e brug nee, pasobra p'e niun en ke pa tur bin. Ja. Dus e tambe ta kontra di imigrante ilegal. Ahora bo entra den posishon di ta imigrante ilegal mas. Eso el a bira legal. Pero ta imigrante si. Pero e, e ta sinti su mes un imigrante ilegal manes ku kisan ku ta basha bin ku Ja. ni kiko bo hasi na frontera na derecha tòg. I e koi ta birando un problema. Pasobra falta di kas, falta di trabou, e nan kita un problema pa bo komunidat. Pasobra si nan no tin sèn, Kiko ta Nan bai tin pasa? busca. Nan tin busca un camino. Nan ta bai busca den trabou preto, nan ta bai busca den hortamento, den e tipo di vandalismo of hortamento, atraco ku tur tipo di kos ahí ku ta subiendo masha hopi mes, especialmente bou di e inmigrantenan ilegal. Ku ta lógiko tambe, pasobra nan tin trabou. Tin trabou di persona lokal, kòrda persona ilegal. Ke men di, e kos ta birando, anto nan ta yega komo molèster, foral es e e e estadonan ku ta mas na sur. Nan tin hopi problema ki si. Anto ki bo ta haña, bo ta mira e shefmentu tambe, no? Bo bo wak e e karchi kon hopi demokrat a skon nan shef bai den bario, bo ta bisa, kisa ki ta komportá? Komportá un hende ku ta bisa ku e no ke pa imigrantenan tei. Den estado ku tin mas imigrante ta vota p'e. E ta lógiko, pero bo ta mira ora bo tin e informashon ku epa, nan tambe tin last di molèster di e kosnan ku ta pasa. Ja. Ayera manochi ora m'a tende mi m'a volg un dje programanan dje anochi m'a ka m'a ke ora m'a tende Pechtold papia mi kier a yama pidi un un formulario pa mi bira di miembro di D66. E lokual ku bo ta bisando awor aki Aña pasá, tempu di elekshon, bo ta mira kon e mea kou Trump of kou Wilders ku kos, pero awor aki e ta bisando e kos aki ku hopi di e partido, lokual e demókratanan, pero tambe na Hulanda, lokual hopi partido links ta hasi, nan a faya di skucha e stèm di e pueblo, e hòmber komun. Nan ta bezig ku nan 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 kosnan ku LGTP ku tur lokual nan ta logra anto nan a lubida anto Trump no awe Trump as for di a si bo skucha entrevistanan di añanan ochenta di Trump ya kaba e ta bisando su vishon pa ke pais ta eskon ke ta mirando kosnan ta bai robes e ta un zakenman si e tin hopi kos fout e tin hopi kos ku hende ta disgusta ami a hari den hopi su ko kon e ta bisa Hillary, Crooked Hillary, Sleepy Joe, e kos a hari ku nan, pero tin kosnan ku el a bai hopi ver tambe. Ja. Pero na final di dia, kiko ta importante pa hende? Diferente be m'a bisa kos aki den e programa ki ta eskon ku nan ta mira, ta eskon e pan di kada dia. Hende barika yen ku hende ku ta ègt íntegro lo para riba sierto kosnan, pero ora bo barika ta bashí, ora bo tin ku duna bo yunan di kome, ora bo no sa kon bo ta paga gasolin, bo ta buska un manera, e ora bo no ta pensa kuenti demokrasia ku tur e kosnan si. Nan a entrevistá diferente hende na urna. Un di nan latino a bisa, nan a puntra dikon pa Trump, e ta bisa ku sí, pero ta eskon anto bo no ta pensa riba demokrasia. Ki mi tin na demokrasia si mi no por paga gasolin pa mi bai traha? Bosnan Ami no por ke pa come. come. Bosnan, bosnan no ke pa nos drenta kriminalidat. Dus e tipi kos, e pensamentu, anto ta hopi be hende di Europa of hendenan ku ta sintá den stul bon safe, nan ta papia over dje kosnan, pero ora bo tin ku lucha kada dia, te skon, anto Merka ta totalmente otro. Na Hulanda bo tin kuantu sinku, tres, sinku, kuater, sinku siman Bo por haña vakansi, pero na Merka ta dos siman hende ta haña vakansi. Kosto di bida ta karu, ta eskon kon nan ta biba, nan yunan, etsetera. Anto bo ta pushando un agenda. Anto esei bo ta mira. Anto rònt mundu, diferente pais ku a tene elekshon, bo ta mirando ku nan ta bisa un ruk na rechts. Pero anto nan a stigmatisá esei tambe. Nan ta purba mooi di kap henter e kos ei, pero 90%, 70% dje hendenan ku a vota Wilders, ku a vota riba PVV, a vota pa Trump, nan no ta pro e ekstremismo ku Trump òf Wilders ta hasi. Nan nan ta Korekto. mira nan bida a kambia bou di e maneho otro. I lokual nan ke, nan no ke bi, mayoria no ke bira bionario, miyonario, pasobra asei bo ta tende awor aki. No, nan ke simplemente por biba gewoon trankil, na rust, nan tin nan trabou, nan tin nan kas kumprá, nan outo, Nan por biba, esei mayoria hende ke. Anto ora bo ta kue, m'a tende un ekonomista di Rabobank a splika ayer na na un dje mesanan tambe si kuenti kon ekonomi paso lokual nan ta bisa Trump ke awor aki e ta subi e tarifanan òf e tarifanan di import etsetera. Pero ora bo skucha Trump of Biden a keda ku e tarifanan, sierto tarifanan ku Trump a imponé e tempu ayá, el nan a keda kana te dia djawe. Dus kiko nan a hasi na 2020? Anto segun mi hopi hende ta bisa sí, pero kon Biden por a gana e tempu ayá? Pero ta un margen chikitu, pero tabata te den tempu di corona, Anto kiko Trump no por a sali hasi su rallies nan manera semper, anto dor di tur e problematikanan ku a tuma lugá ku corona nan a benta si ta su falta dor di e tan kantidat di morto etcetera, anto ekonomia a kuminsá bai malu. Otro kos e ekonomia ku nan a bisa ku Trump a heredá di Obama por ta den kuminsamentu pero hopi liye bo ta mira Trump a bou op pasobra hopi tin lugá despensa Kompanianan ku ta traha outo ku kosnan a bin bèk. El a duna nan sierto benefisio ku nan a bini bèk. Anto bo ta mira esei ta e kambio. Dus Trump tin un manera di pensa di komersiante, anto esei ta bai en tegen e manera polítiko tradishonal. Awor, papiando over di su manera otro di pensa, Biden, Kamala, nan bai mas tantu riba bijvoorbeeld e parti di groen. Pero Trump a keda bisa Bora, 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 bora. Ke men di ke a pasa? Ora ke ta tei, tabata tin produkshon di e krudo. Awor, des, durante di Biden nan a stòp e, e fábrikanan sera, nan a sera, ki mi tin ku komprondé? Ah, tin sierto fábrika di kosnan a bai segun mi òf nèt promé ku Trump a pasobra ora Low corona profile. Sí, ora corona a bin tambe te tin hopi kos ku a pone ku hopi a bai, seramentu, etcetera. Pero tambe e drillen, e, e, e boramentu pa petroli, nan a sera. Pasobra riba promé dia hopi di e kosnan ku Trump a hasi, promé dia ta masha hopi um, executive order nan a, nan a firma pa kaba ku tur lokual ku Trump a hasi. Ta p'esei nan a stòp e muraya nami na border, pero kuminsamentu di aña òf mei mei dje aña aki nèt na mart, Ora nan a mira e problematica bayendo um, eleccion, nan mes a bisa, sí, pues nos tin cu haci algo, por ta e border. Na otro manera, dus, hopi cosnan cu Trump a bisa, America first, den un otro manera, a sigui e, e proceso durante añanan, bo ta mira Biden den un otro manera, el a bisa, America tin cu ta prome atrobe. Dus bo ta mira cu hopi dje cosnan cu Trump a haci, nan a tuma. Mirando na Europa, nos a papia kuent di kon Trump a papia kuent di migrashon ora el a saka hende ku kos. Pero kiko nos ta, kiko nan ta hasiendo na Europa? Union Europeo awor aki te mesun kosnan nan ta hasiendo, pero pasobra e figura Trump nan tin rabia riba dje, nan ta nan ta nan ta stempel stempel e ku tur tipo di kos. Anto tin kosnan ku e ta hasi robes, e manera di ekspresá, pero Si bo ta mira su politica a duna di kieme. Nos ta tin kuater aña bou di su mandato. Nan di nos un por confia cu e e e e e caha di di nuclear. Nos un por confia cu tur cos. El lo crea guera ki crea. El a bay te Noord Korea. El a drenta Noord Korea como segun e prome presidente mericano. I el a sinta ku Putin. Pero nan ta tild'é ku sí, e ta amigu di diktator, ku tur e tipo di kosnan, pero e manera di pensa ta p'esei e ta sali agresivo. Anto e tempu ya nan a bisa ta un manera di papia tambe di e New Yorkersnan. Na 2020, mirando elekshon awor aki ta eskon ku tabata kontra Trump, awor aki New Yorkersnan masha hopi a vota, Kamala gana New York tòg, pero masha hopi a vota tòg pa Trump atrobe. Bo no a tende e fanfaro manera 2020. Dus e hendenan a realisá algu, anto por ta tabata masha bon mes e kuater añanan di Biden pa hende bin realisá ku e kiko ta e realidat, kiko ta kumbiní nan. Anto esei mi ta spera ku nan lo por logra, anto mi ta ke ta tin hopi demókrata tambe a bira switch, no solamente votadónan pero tambe hendenan den polítika di demókrata a switch bai bai Trump, bai republicano. Tambe ta tin republicano ka switch bai, pero eseinan ta esnan ku ta kontra Trump. Lindsey, ku e establishment den e republicano, nan nan ku ta tin rabia riba dje ku a a hasi e koi e enkuesta di 6 of January 2021, des ku nan a bai. Ah, pero bo ta mira John F. Kennedy a bin, of John, no John F. Kennedy, Robert eh, Robert. Kennedy a bin seka dje. Elon Musk a bin seka dje. Anto lokual bo a puntra woi Charissa tokante e tur e artistanan, Hollywood nan ta bou di un mantra. Anto nan tin ku sali. Anto hopi di nan a gana hopi sèn of a haña hopi sèn pa bin pa bin sali, pa bin kanta ku e twerkmentu. Ki tin e twerkmentu di haber ku elekshon di un pais? Dus nan kier a usa, el a sali ke mantra, e wittebrookswekers nan a sali, ey, Kamala ta bai gana, etcetera, pero ta un, tabata e momento ey. Ayera den su concession um, um, speech, kiko el a bisa na final? Fight, of den un pida ta bisa fight. Dus e palabra di Donald Trump, of e ke men di ban bringa kontra, eh, pasobra esei nan a hasi na 2016, Trump mm -hmm. no a haña un comienzo bon pasobra e tabata por ta na no a verwacht e no tabata preocupa pero yen hende a hala man kita fo'i dje ayera hasta CNN ta reconoce cuanto hende cu a kita pia fo'i Trump ta yama ayera no por a haya Trump pasobra cuanto hende ta yama pa haya un stoel pa sinta hende cu a kita pia hende ta busca cos dus awor aki cu den su termin awor aki su ultimo periodo por bai dus bo ta bai mira e lo ta un otro Trump E lo ta mas decisivo, anto e lo ta buscando hende, mi segun mi el a bou op riba hende di confiansa awor aki. O dikon e echo ku Trump a gana a pone ku e beurs a pik bai altu? Economia. Speransa no. Sí. Sí, ok, eigenlijk Charisse ta contesta esei. Pero Charisse, laga mi conta haci nos, un dikon? intento. No, Abri? mi no sa. Mi No, disculpa, no, mi wak. no sa e pida aki. Economia, Economia ta un cos cu nan ta menciona, e ta masha grillig. Calke cos por laga, laga, laga e Trigger. reacciona to. Un parti grandi di ekonomia ta kon e beurs, nan ta midi kon e beurs ta reakshoná. Hendenan ku ta den beurs no, djis, nan ora mi papia di beurs mi ta papia esun ku tin un, e komo un share djis pa tambe ta parti di dje, pero hendenan ku ta miyones di denan, nan ke pa nan sèn ta sigur. Anto, maske ta den mundu di spekulashon, bo sèn sigur, mas sigur e ta, mas safe bo ta sinti bo i mas bo ke invertí den. Wak ke fásil asina. I ora bo tin konfiansa den esun di e maneho polítiko, pasobra un dje puntonan importante ta stabilidat polítiko. Bo ta bai kue bo sèn awor ki bai den Venezuela. Bo tabata gana mas hopi sèn mes, bo no ta bai sier. Pasobra no tin stabilidat Esei ta polítiko. kos ku mi ta interesante. Esei mes ta e kos interesante, kon bo ta mira, i i mi mi ta bai bèk na mi pregunta inisial, ken anto, ken anto ta forma e forsa elektoral di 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 Trump? Pasobra no ta e, no ta e ambo chikiso. No. No, no, paso kòrda bo no. E, e, kòrda wak kiko pasa. Trump tin, wak tin hende de republikano sin de interesá nan ta keda na kabes. Esei nan ta di pura sepa. Tin hende ta demokrat di pura sepa. Entonces hende no diskutí ku nan pasobra nan ta kambia tòg. Pero e grupo di mas grandi ta Ta paso mi mama ta, mi tambe mester ta. Ta paso mi abuelo ta, laga mi wak di. Ki hende ta lesa, skucha, studia, eskrudiñá pa nan yega. Otro ta bisa, ey, gai popular, e ta bon popular ki esaya. Esun otro por ta pensa, hepa, un hende koló skur no. Bo kobre? Anto tin dus e grupo ku ta swing ei tin e tipo, tin hende ku ta kristian den dje, tin hende ku tin otro religion den dje. Anto awor bo ta bo ta bo ta prepará bo mes pa bo papia ku un pueblo ku ta multikultural den tur sentido dje palabra, multireligion. Práktikamente tur religion ku tin na mundu tin na Merka. Anto bo tin ku aserká nan tur. Tur tipo di variante riba hende na LBGPT, tur manera. E ta ChatGTP. Tur manera bo tin bo tin tur tipo di hende. No te demandabo. ChatGPT. I know you. Ese robot nan ku ta bin. Ese robot na LGBT. Ah, no, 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 pero la mi pone así, que tiende ku no ta gusta hende mas, nan ta gusta e robot bunita ku nan tra ku ta papia lief, ku semper ta amoroso, tambe tin, ke men di, er is van alles. Awor abo tin ku bai purba di haña un heterogene groep, un grupo multifacético, buska moda di haña kosnan ku nan tin komun. Ok, anto esei ta e yabi. Kiko ta e kosnan ku nan tin komun awoki? Ekonomia stanka, mester buska mustra fout riba un hende, tòg? Ken ta haña e fout ku ekonomia ta malu? Pero bou di Pero periodo di hendenan Trump ku ta nan drenta ilegal, ke men miti un gemeenschappelijke vijand, ku ta e ilegalnan. Ta ken ta permití ilegalnan drenta? Dere ta bai riba gobièrnu ku ta sinta na e momento ei. Ke men di den e grupo ei ku tin tur tipo di hende, mi ta bai papia ku nan, ban papia di katoliko, ban papia di, no, pasobra mi ta eksonerá òf mi ta saka un otro grupo afó. Ke men mi ta bai focus riba ban buska e enemigu komun. Of e problema komun si bo ke. Anto einan si ta e wak wak Trump su kampaña bon. Ki nos tin ku hasi? Kombatí ilegalidat. Make bia pasá ta make America big again of great again. Esei ke menti bo ta bisando ku awor ke ta great. Ora nan yama nan trash el a kumpra el a kue su truck Verfe. Anto bai kore, gewoon ta trash toch? Kiko nan a hasi? Tur a bisti nan paña nan di saki shushi, sali manifestá. Bo ta buska un kos komun pa nan por sigui bo. Anto mi ta kere enanan Kamala a faya un tiki pasobra pa yega un momento enan ta bai nan ta kore basta serka di otro. Si bo wak e polsnan e lastu, sigur lastu un par di siman, Ama nan kuminsá tabata duda den hopi polsnan, serka. bo sa? Ama kuminsá duda No, den no, nan. no. Pero e dos kos a influensia polsnan tabata ta e la e lastu bena ku nan a papia i e kos ke yama hende nan garbage. Sigur mi koita ta un kos krusial ta laga hopi di swing voters nan bisa no, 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 no. Awor si definitivamente no. Segun ami. Tin Awo dos ko pa Francis, bai un bek. dado momento, un dado momento, den su papianan ei, Trump a bisa ku e ta kere den Bitcoin. Mi a mira Cliff a skibi akinan. Mesora ku Andrea tende Bitcoin, e di, hey Francis, ta Francis su kos. Kiko e ke hasi ku Bitcoin anto? Mane Bukele? No, Bukele ta loko. Por favor, Bukele ta loko. E nan ami ku Terra se diferencia di opinion semper. Pero no, wak, Bitcoin su bentaha ta, loke ta su bentaha ta tambe ta en realidad su desbentaha. Dor ku e no ta mará na un banko sentral, en ta diminuende. Bo komprende? En bo bisa, manera e dòler merikano ta mará na e Banko Sentral Merka, maske ken ku ta us'é, e ta mará na Merka. Pero e Bitcoin no ta mará na nada. Sí. Ta programanan kompliká, nan tin yen fijn, yen nòmber di enan, yen nòmber di leuk pa nan, pero ta programanan ta disidí hopi kon e movishon ta bai. E kantidat ku tin riba merkado ta disidí su balor i kon aseptabel e ta. I ora un pais asept'é, e ta bira muchu mas interesante. Bitcoin, esei ta sié problemátiko tambe, pasobra dor ku e ta asina, e ta mará na nada, na tenminste na, e ta mará na niun estado, bo por us'é pa cosa malu tambe. Anto, e, pero e pida ku hopi gente wa e control, pasobra te skon ku na momento, pasobra bo ta mira hopi diferente pais ta bezig awor aki ku un moneda uh, digital tambe, anto nan por controla. Anto, es un dje rasonnan pa ku hopi gente usa Bitcoin of un moneda like nan ta bisa ku pasobra gobierno awor aki of banco ta por duna ordu banco pa sera bo kuenta òf pa vries bo kuenta òf ta momentunan anto bayendo tambe ku e agenda 2030 pa mas tur e EGC ESG ku tur e tipo di kosnan ei ku ta pone tambe si bo si bo usa bo Mastercard òf si bo mira riba bo bo aangifte bo drenta bo bo omgeving di belasting bo ta mira tin un rubrika ku ta bisa bo bo e kantidat di CO2 ku bo ta usa dus ta bai bin un temporada ku nan ke bin ku un CO2 tax. Entonces bo ta mirando ku e e ku hopi hende ku ta skohe pa Bitcoin of nan ke bai algu alternativo paso e no ta mará na un gobièrnu ku ta pone ku bo ta mará bou di e reglanan. Anto si bo ta yama ku gruponan um, extremist of gruponan ku of hendenan gruponan ku por us'é pa algu robes, pero esei bo ta ya den tur kos pasobra tur dia ta drenta saku uh, maletanan di sèn tin ora bo ta mira ora bo tin un glitch den ATM e ta eskon ku ta drenta banko Paso pero nan tin ligashon ku e e e topnan ku ta drenta ku saki sèn ku ta wòrdu labá. Dus tu Ja. tur e tipo di kosnan ei ta eskon ku bo tin ku tene kuenta, pero pa bai e pida ku lokual un un segun mi ta Clifton a puntra awor tokante e musulmannan, tin ta de laatste siman pasá un estado ku hopi be den Michigan segun mi ku hopi be ta demokratanan, Trump a logra papia ku un un musulman òf komo ta bisa e hefe di òf de Iman, Iman. Iman, anto esei a sali papia na su fabor pa bisa hendenan pa vota pasobra na manera el a bisa ta nan ta bisa ku ta Trump so diferente entrevista tambe internashonal segun mi nan a entrevista un hende aki na Hulanda ayera na airport e nan a puntra pasobra nan ke bai atrobe pa bai e narrativa di Trump e hòmber a bisa ku ta musulman E ta di Medio Oriente, pero e úniko persona ke ta konfia ku por solushoná e problema ta Trump. Dus ta eskon ku tin diferente motibu pa kua el a gana ku landslide, pero ta eskon tin diferente hende ku diferente opinion. Anto sí, tin un parti ku ta bisa nan no ke hende muhé pasobra e narrativa ta saliendo awor aki tambe sí ku Trump a gana pasobra Merka no ta kla pa un hende muhé. Sí, un hende muhé di koló, pero bo tin ku wak tambe e henter e polémika ku e demókratanan, pasobra un strategia ku Trump a usa awor aki, el a drenta tur estado chikitunan ku e demókratanan elite ku no ta bai mes òf no ta mira kiko Trump a hasi, el a drenta e estadonan, si bo mira Trump su kampañanan, ta eskon nan ta bisa ku e ta bai, hende ta bai liye, den horas largu den rij pa drenta su campaña cu e ta sinta hari, checha, haci tur cosa. Dus bo ta mira e sentido patriotismo, di patriotismo nacionalista ta grandi bou di e rednecks nan. Pero hasta awor aki hende color oscur y latinonan, pasobra tur dos cosnan ta bisa, pa nan famia ta importante, nan religion ta importante, norma y balor. Sí, tin cosnan liberal ta tuma lugar, Pe hende kolor skur na bou di Trump su presidencia a bia pasa ku hopi hende kolor skur a sali for di pasobra kiko el a bisa ku e no ta bai duna of e ta limita kuenti social security. E tin ku stimulá hende bai traha, anto hopi hende a traha. Bo ta mira den entrevistanan años, un par di aña pasá, aña anterior, 2022, ku nan ta bisa sí, nan ta tin trabou, nan ta tin sèn den nan saku, nan ta sinti nan algu. Ta p'esei tin hopi, anto nos no ke para riba. E úniko kos ku bo ta tende media i hopi hende bisa sí, Trump ta kiko, Trump ta negativo, pero nan no ta mira, anto esei ta e kapa, anto ku Pechtold ta bisa ayera tambe, ta eskon ku pa nan no ta mira nan mes, di nan no ke mira nan mes den spil. Ku hopi be esnan ku ta grita ei, nan ta mas antidemokratiko, pasobra mira en lokual a tuma lugá ora PVV a gana aña pasá, mira lokual a tuma lugá ku lokual ku Trump a gana. Hopi be bo ta mira e hendenan ku ta papia di demokrasia, ora demokrasia tin un manera pa ora ta konta pa nan so. Nan tin un definishon, anto ora e no ta sali pa otro banda, e rule of law ku mester konta den tur sentido mesun kos, ta manera tin diferensha den dje. Ora ta konta, ora pa nan gana, ta ok, pero ora nan no gana, e mesun hende ku ta grita rule of law ku demokrasia ta tambe, anto nan mes ta pusha pa trese disrupshon. Ma tende awe e e gobernador di um, di LA ta of ta Nevada, LA ta eskon ku ta bisando kaba ku ey ta eskon el a konvoká un reunion awe pa bin traha me, uh, medidanan pa um, pa ora Trump sinta e no por tochi masha ku um, nan transishon di klima ku tur e kos. Pero e transishon di klima ku nan ta papia riba dje tokante e ta bon pa um, pa pa klima i tur e kos naturalesa, ta sen e kos i ta draai, ta bio, ta e sistema nobo di kapitalista ku nan ta bezig kuné. Pasobra ora nan bisa bo, ey, nos ta bon akinan na e Western, nos si ta kumpli ku tur e kosnan, ken ta trahando pa haña tur e e pa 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 nan por e e grondstoffennan pa nan por traha bateria, pa nan por traha cosa. Na muchanan den minanan nan ta destruyendo naturalesa na otro banda di mundu pa nan por logra e cosa aki. Anto esei e cosa no ta wòrdu papiá. Anto na final di dia bo ta mira kaba ku Promé ku Trump a kaba foi de kuminsamentu di aña aki, aña pasá, kuantu negoshi ta bayendo malu na Merka, negoshinan di outo, nan ta stòp, nan a kuminsá stòp tambe ku produkshon di elektrische outo pasobra e ta muchu karu, pero hende no ta kumpr'é. Anto si bo mira un bateria pa outonan, ta eskon ta kosta masha hopi, e ta kosta por ta mitad di e sèn di e outo pa bo remplasá e bateria ora E kaba paso des entre un pa sinku aña, banda di sinku aña ya kaba e bateria kuminsá daña kaba, e no ta funshoná optimal kaba. Dus tin diferente ko, pero ta un ekonomia masha grandi tras di henter e e situashon. Ta Trump ta bisa bo anto esei ta bai hasi na promé dia e ta bai firma e akuerdo pasobra awe Biden na Alaska nan ta drill ainda, pero el a duna ordu pa pa kuminsá stòp baha mas ainda. Pero ora Trump drenta dia 20 januari e ta bai firma, Texas ta bai kuminsá, diferente lugá na Merka mes, pero tambe Alaska ta bai drill atrobe. Pasobra na final di dia, ora e e esei de petroli ta e e e kombustibel, e e e kos di mas safe, ku tin, sí, e ta daña naturalesa, pasobra pasobra por ta e manera kon nos ta us'é, nos ta pasobra tur hende tin dos outo, tres outo, pero hopi hendenan esnan bionario ku ta papia kuenti nos mester bai traha riba klima, kieme Bill Gates ku ta gasta nuebe bion, nuebe mion segun pa aña na kombustibel pa e biaha aki biaha aya, E hendenan ku ke implementá kos riba pueblonan, nan no ta kumpli ku tur e nan mes no ta biba e e lokual nan ta prediká. Awor mi ta mira mientras tanto ku Andre a hasi su entrada. Andre, ba mira e dashi di di Terrence? Tremendo, tremendo. Kora, kora. Un dashi di Gershwin ta. No, mi ta sinti su falta, sí. E ta skonde Cosa que ahí. pasa, wak, wak, mi ta comprende, mi ta comprende golpe ta duro, no? Pero a mi ta, a mi ta extraño sí, pasobra e golpe ta ta, e, e ta ta na, na, na voorspelde koki, no? Anticipa. Sí, sí, tur hende, e, e pora, e Pora pora, anticipé. ma mi sê, stop di te de CNN, CNN ta trece riba dwaalspoor, in ke tende. Si pa pasado en la André, CNN ¿cómo va bisa mi a ta querer chance. E di ku mi, Oye, el a bisa mi kaba, zonder bisa ku, no, zonder, el a bisa ku e ta, marka su palabranan, e ta bai felisitá, nos tin ku bai felisit'é. Of el a bolto, porque el a bolto den carrera, misa. André, kon aba experiencia henter e party aki? No, ik weet dan comprendibel, sí, so, mas y mas mi ta tende, maar tende una entrevista ku a pensa mas duro, que Trump te gana. Un, perdón, ter cosa que Trump bisa di puertorriqueño y cosas ahí. Na entrevista una señora latino, que es puertorriqueña también, que tiene un negocio na América. Anto, e bisa wak, como e bini, e, e rol, e, e cos económico tin un rol pe, so, e, e si por bisa bo, ku mira, den 4 aña, cuando su gasto na subi negocio. Anto, tempo ku Trump ta presidente, su negocio ta draai mas bo mes. Bo ta entendí que simpel pa bisa ku Trump su ta Biden su falta, ta mucho simpel, pero vai pe simpleza, ta vai pe hecho, ku e señor siendo latino, cuando na Trump su lugar, na su campaña, a bisa un cos negativo di latino nan, e ta ta humanamente tambe, bo tin un saco tambe, no? Bo tin un feito nan, tin bisa, onde bisa no trabalho abi, e feito nan ta asina duidelijk con malo Trump ta, anto toch no ta bota pe, ta como de. Mi ta pensa, mi ta bisa, mi lagi koi para rato. E feito nan que nan tin na cas. Bo tin feito nan di país, pero tin feito di bo gezin. E feito ku yu bai skola di son di sempre paga bus. Ta un feito. E feito ta principal nan ku bota. Então, eu conheço muito fuerte. Eu não gosto como bisa também. A mim digo muito né, para mim acaba de espectro mesmo. Aí na frente. Quando mi kabeta lombra, e barba crece da preparação pa, we. El a kaba papi serio, el a kaba papi serio, Jonas. Awor aki, Cuarón, mi ta kere como un Tu gosto mencionar fe, basta de mi ta bisa, prome eleccion mi ta bisa, una Kamala ta, Biden in 3 aña ta gobernar, mi ta mira Kamala un caminda. Un dia ku Biden bai un caminda, anto mester bai Ecuador tambe, na manda Kamala bai Ecuador. Dus a usa Kamala ya pa tapa buraco. So, eh, André. Finalmente, o que Biden ta birando malo, tu mira ku Biden por of débil, tu mira ku e homem por, bo keda bai, keda bai. Si Kamala la, ya si kuminsá su kampaña, foi kuminsamentu. Correcto. Ta otro Esse kos. Francis estava bisa awor. Pero wak, mas que sí, André, si vamos después 2 aña i mei, Biden a baha, laga Kamala bin, e amerikano lo kuminsá kustumbrá ku e idea ku e bueno como presidente. Si. Si, anto, tin un aña i mei pa traha su nòmber, pa traha, pa mustra ku porque ta para fuerte, tur rekonosé. Awor, si e resultado ku kisas otro da otro. Pero eigenlijk No, no, e ta demostrá mas bien tambe ku nan mes no kere. Nan No, mes internamente no kere. Na no tabata ke Kamala, Sim, Kamala sim. nan a us'é pa sobre e tende di koló skur, pa sobre den e pre-election pa demókrata na 2019, segun mi net, ora Kamala a bai pa presidensia, pa de election. Anto el a pèrdè kontra Biden. E meta reklamá, e meta zundra Biden, el a yama Biden yen diferente ko. Pero na momento yega ku nan mira ku, ei, pa mi gana e voto nan di hende nan koló skur, anto un hende muhé e apelashon pa sobre Hillary no a logra e na 2016, anto esaki ta un bon popchi ku nos pa pone pa presentá. Anto esei nan us'é tur e tempu nan aki, te ku awor aki pa sobre Biden for di ora ela na 2020 Biden no a kore kampaña, úniko ku nan usa ta corona kontra Trump, anto el a usa su yu ku a muri komo e kos pa gana. Anto tabata den basement, Biden ta den sótano kada be, e no ta sali den kuminsamentu di su elekshon, di su periodo, e no ta sali mes, e no ta duna entrevista. Kada be nan ta punta si, pero tantu tempu pasa ku Biden normalmente e presidente den bene 30 dia e ta duna un e ta sinta ku reportero nan, pero mi ta duna André chance. Segun mi, Biden no gana, no. Ta No. Fauci pone Trump pèrdè. Bo sa Fauci ainda? Fauci? Si. Fauci di Awor ku corona. bai sufri. Doctor. Fauci di corona. Kennedy ta bai bin, segun mi nan ta bai haña sota awor aki. Ke men, te fica ku, o sea, pa mi, igual ku mi racialism, te, ni ke aksentuá ku mi mas, no? E kuestion di koló, ku hende muhé. Um, e fli e no ta subi na Merka. So, e americano no ta mi sa que ta bai con mi ta bai hasta pe parte con oscuro, no? E, e, ti, ma te, ma te un guy di era, we want a man that can take decisions. En que guy con oscuro mo Trump pisando ku eh, te mira den Trump un líder. A ver, e guy, Na ora nan a bis'ele, pero e hòmber ta un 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 konvikto òf ta kiko, e di mi tambe tin un ruman den prizòn. E muchu mes, su amiga bis'e su amiga bis'e si. Mi tambe tin un ruman ku ta sera. E nos pari, nos ta pret, nos pari kon aki, nos ta pret, na na mi trabou un kolega bisa ku e ku e amerikano ta bobo ku ta bota pa Trump. Oh. Mi ta manda mi chèt mi bis'e ku bo mester un presidente ku t'ei pa tur hende, no pa intelektual so. Ja. Anto, e, e razonamento de e mucho menos estaria, pero e, e razón, no? Eso men kai será mesora enta sirvi, to? Sí, de su manera simpel di mira, asina el a wak, no? Sí. Esa es la foto pa Trump. Pero Sí. wak, me, bo, Merca, Merca tin un kos, no? Ora un hende tin karisma, nan ta soporta mas di che wak, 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 wak Clinton mes, no? Clinton a gaña Senado, gaña Congreso, gaña tur hende. Pa nan a pordon'é. El a bin su cara lif, tur hende a pordon'é. El a sigui bin, pa nada pasa. Sí, pero nan E ta por awor, abus'é. Pero Camila Trump nan no ta gaña, varón. Esaki haci cosas di mala mucha promé que el bira presidente. Pero Trump. awor ki Pe- papia uno, sorry. No, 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 no. Dat is esei mi quiere bisa. Ta, er, Clinton a gana, pero toch, door que tin un carisma inmenso, no pordone, el a sigui bi, el a zet uit su rit. Mi ta ke Bill Clinton tabata demókrata, nan ta tin e ta aseptá. E lokual e si e si ga e problema si gana a pasa over, paso ekonomia ta bon, pero na Trump nan tin Cuanto por ciento di e e news outlet, um, e politico, establishment, hasta FBI ta contra dje, of tin den F, e, e sistema, ta p'esei e ta doorbreek e sistema, pero cualke otro persona lo a break, lo a kico tur e carganan of e cargonan cu tin contra Trump. Dus e tin e homber cu tin un uitzondering cu, cu ta masha grandi, pero den su periodo di um, Komo komersiante, el a wòrdu formá pa e posi pa Yeah. pa awe. Ku bo ta Yeah. mira, e bisa un be e tabata mi, kasi 900 miyon den debe. Pero awe e ta biyonario, e ta dus ku e tin e manera di pensa ku a saké for di subi para lanta a pone ku awe pasobra kualke otro persona no no a yega awe. Anto ta esei tur hende ta respetá bo. Ta mira hasta CNN nan pa nan ta kuminsá wòrdu ki sí e ta un convicted. Anto mira ayera nan ta papia kuent di convicted pero tur e lidernan mundial Rutte ta slijm, um, Schoof a papia, tur di nan ta papiando ku un convicto ku un un muhé ku ta nan ta bisa ku a molestiá un hende muhé ku tur e tipo di kos e tin kargo kontra dje Pero tur di nan a yam'é. Kuantu di nan ku a papia ku e ta slijm awe pa nan haña un trabou serka dje? Dus bo ta mira kon kos por kambia. Anto, e rason ku ami a manda ki dia den, segun mi ta djamars meinta, e e lokual ku mi a skibi ta e soño ku mi a haña, pero tambe ta tin pasobra mi a tribi di bis'é na momento ku mi a lesa e kos. Anto e kopia mi a lesa di e di e persona ku a pone ku ku e lo bai gana ku landslide, anto mi a kòrda un entrevista ku un òf un pastor un hende aña pasá òf ta dos aña pasá a bisa ku e e el a haña un soño òf algu ku Dios a bis'é ku e lokual ku Trump ta bai gana e lo pasa tur over di tur e e kasonan pasobra ta e set up ku nan tin p'e bo ta mira a usa e aparato nan ta bisa ku Trump ta bai usa e aparato kontra su kontrigantenan pero ta lokual nan a hasi kontra dje. Anto e lo bai gana ku na un landslide. Ora m'a mira, m'a kòrda e soño, anto ora m'a lesa koe, i mi di, no, mi ta tri, pero semper bo ta kere ke kon, ey, si e kon no pasa, nan ta kere. Pero bo ta mira kantu, anto ora m'a si kuminsá mira e kos, anto m'a mira, ey, ta nuebe òf ta tres, ora m'a mira, ey, e ta tres, el a kuminsá haña tres kisman. Despues el a bula bai nuebe, kaminda Kamala no ta tin nada, anto el a subi, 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 bai, bo ta mira tabata kla, Anto ta escoge anto Kamala ni respet e no tin. E ta bisa cu e ta pa e pueblo, ke hendenan colos cu e no ta tin ni respet. Mescos cu Hillary na 2016 pa sali gradici e hendenan. Ta yera tardi numa el a bay. Dus e ora bo ta mira e tipi karakter. Kamala no ta gusta den e partido òf pa e establishment, nan a huz'é. Meskos ku Biden no tabata gusta pa ta mustra ku e ta koek en ei ku Obama, pero e no ta Obama no tabata gust'é. Dus tin Ja, ja. trayektoria ei tras, anto nan a hasi e kos pasobra tur hende sa ku for di kuminsamentu Biden no tabata apto. Awor aki e kos ta ta, ken tabata gobernando tras di kortina tur e tempu? Ja. Ok, un pre, mi tin un pregunta otro, mi ta laga um, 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 Trump un rato, mi ta sali fi Merca, mi ta bai Kòrsou. Nos tin un par di minuut ainda, so mi tin un pregunta. E situashon ku a surgi, mi no ta bai den e kos, e inhoud, e kontenido, e situashon ku a surgi ku tin un parlamentario awor aki den um, detenshon, òf um, en, en todo kaso e no t'ei, tin, esei ta un problema pa e gobièrnu di Kòrsou? Constitucionalmente no, pero realmente, epa, sí, bastante, a mi take back. No, wa constitucionalmente nan no tin un minoria. Ok. Sí, no ke mende ku nan tin un mayoria, pero nan no tin un minoria. Si resulta ku, sí, si resulta Si tur hende ku ta no ta forma parti di e koalishon vota kontra, nan ta basa pasobra e stakende stemmen, nan ta nan ta empatá. Te men di e problema ta si ku tin un persona number dies di koalishon di oposishon ku ta Corinne, señora Corinne Genaro. Di oposishon? Sí. Ah, sí, sí, verdad. Paso e no ta, e no ta coalition. Ja. E por decidí ki ta pasa, sí. Kon asina? Explícame. Stel je voor, eso, e, e por, e por bisa, e ta bai sostener op um, gobierno, e coalition, anto nan a bira djesun bek. Tin e variante, no? Bo por bisa tambe ku Uh, esun ku ta detené awor aki, ku probablemente tin un kastigo pendiente, por entregá su asiento. E siguiente riba nan lista ta drenta, nada un pasa. Si tur hende ke keda traha ku otro sí. Pasobra tin un randvoorwaarde. Un, si ta por bisa ya banda epa, wara, wara, wara. Ami sinta bai traha ku partido di konvikto. Kuantu E por asiento, bisa. um, kuantu asiento MFK tin? Nuebe. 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 E nan mester dos. Awo, si si Low su asiento bai pa Anthony Godet, a mi papia nomber pa nos komprende kin ta papiando, dje ta number dos riba lista, se bai p'e, e Guy Furling por wordu huramentá, pasobra el a pasa screening, e por wordu huramentá. Anto, si tur hende keda riba mesun posishon ku nan tin, nada ta pasa, gobierno ta keda zet uit de recht. Pero ki ora Si si un algo ta hende pasa? tin Sorry, nan, no si comprendí. si ta cambia, abri, Ujú. Si si ta cambia, ki ta pasa? si ta cambia, anda bira 10 back no. Mi ta Anto ke ora nan of mester un buitenlijn pa cosa. Anto kipo ta bai hasi ori? Si si ta cambia, nan ta bira 10, anto aya banda nan tambe tin 10. Ta 10 si, ta pesey mes. No, mi ta No. kere ora ta elekshon. No, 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 no. Ki kanto? Si si ta cambia, e ta bira djesun Bira oposicion. djesun nuebe, djesun No, nuebe. dikon. Djesun die, djesun dieso. No, dikon. Wak, wak. Ta Awor ki tin 21 hende djesun, tin, tok? Ta 21, wak, tok? djesun, 21 hende, scucha mi. 21. Ah, ya, si. Pita ta number djesun. Sí. Correcto? Yes. Pues si Anthony bin, si ta keda djesun. Si si ta bisa, ami si no ke traha ku un grupo di conflicto, e ta kita su sosten, ta dies. Ah, Anto ya. ora si oposicion tin djesun. Pero Anto bo ora tin si wak banda calma esta kue. No, calma esa bisa que, bueno, si usted quiere su palabra, a todo otro nunca también te sube, a bisa fue ya pasé la bisa que no estaba ahí, no, no, e coge bisa by elección. Se te quiere que bon para. Warurato, si oposición haña djesun, kita pasa ori? Bueno, gobierno by gas. Gobierno No de mayoría, gobierno de gas. Anto oposición por bay gobernar? Nan por firma Ja. un acuerdo, pero Si mi no nan ta kere nan ta logra. hasi. Si nan Ja, ja. logra, den e, carbo botin, cuatro di, di, no, botin, sorry, tres di par, plus zita. Sa ku nan ta bai traha ku otro. Dos di man. Un di ken, un, ta un, e ta un, un potpourri bo ta bai haña, anto mi sa ku e ta sabí. Por dinero of por eh, kiko baila el mono, dus mi te kere ku pa sen interes cada quien, pero mi te kere ku nan lo mande eleccion pasobra prome ku tur e cosa pata tres luna, cuatro luna, dus gewoon ku mi te kere ku ja. E situacion aki ta comparabel, sí. comparabel cu e situacion di Hulanda, no? Pa motibo di eigen belang, no ta belang e gobierno cai. No, no, pero tin otro problema tambe, Marella. Si oposicion dicidi, ban, ban, ban cu e scenario ei cu si ta bai aya banda tu oposicion ta bai traha un gobierno, core bon, e minister, mester tin ministernan pa bai wordo di screen. Screening ta dura dos luna, ya no se den januari. De campaña ta den boto goed. Anto e gobierno actual, e, of, sorry, e ministernan actual tin keda sinta te ora tin, te ora tin e nieuwe ministers. Di missionario. Dus e tempo a pasa caba cu eleccion oficial paso si nan mas prome cu 30 mei e 30 of uh, den maart de 5 maart minta ke nan lo hale si ba, si yega mes ko dus ta bira demissionario. Nan por canta mane Rutte hasi bia pasa um, E ultimo biaha te skon kanta of na laga gobierno kai, anto sinta un aña y mei segun mi demisionario, kasi un aña y mei segun mi. Kasi un aña y mei, si. Okay. Sí, pasobra wa e e e e moeilijk wa e e e e wa kiko ta e kos mas probabel. Mas probabel door ku Zita no ta bin back e no ta bai kansa su kabes asi mas ku e ta bai so mi ta kere e ta bai keda sin sostené gobierno. Anto Anthony ta bai por drenta. Con largo e, e posicion di señor Martinez ei por keda bashi? Bashi den sentido que no ta den Staten. Den e siguiente eleccion, teoreticamente. Ah, un temporada, e por keda gewoon. Sí, pasobra un, un ta para, wak, e ta para ku e problema ta e no por ejercer Su función. E, e trabou si, bo bai, e bo bai reunion. Mm. Anto Anthony of e siguiente no por hasié pe pasobra no ta nombrá. E lo por um, of e por pidi un basico un jema um, na hasi koe akinan tambe na Hulanda de laatste di na Forum voor Democratie door ku na net na no haña ku esun a sinta seis luna. Dus e lo por duna um, trek su mes terug anto e siguiente riba lista pa Anthony drenta. Godet. Sí, anto sigu dependiendo kon largu e ta kai sintá pasobra e tin akusashonnan pero ta konta um, si el wòrdu verlengd mañan mi ta kere ta algu mas grave pero ta konta dos be tri, tres dia segun mi ta konta si e bai mas ku dies uh, dia será mi ta kere pa pa su partido e lo ta mihó p'e trek su mes terug. Correcto. Anto, a, a mi ta bisa, het is gewoon nogmaals, maar bisa ku nos no ta bij inhoud, a mi ta bisa jammer si den e cosa ki e algo inderdaad, locual a ta acusando di dje, het is gewoon, het is gewoon ta hopi jammer, pasobra bo ta asina cerca, bo tin un pasado, anto bo sa nan ta riba boso, maar ja, nos ta keda, mi ta keda fo'i dje verder, pero het is gewoon lo ta conveniente pa e ora ei p'e trek su mes terug, het is gewoon pa laga e, pa duna chance e ora ei p'e partido por sikiera mustra, hasi local ke el a promete ke kier a hasi. A mi ta un cosa jammer, un cosa mi hopi jammer, mañan lo el hasi 51 aña, lo ta tin un fiesta di tres banda por nada p'e pueblo. Awor, ama compra camisa pa bai fiesta, zapato, sí, fiesta na Brion Play. Fiesta ta bai door. No, pero, no, ta bai door no. Sí, no pone ah. ahí. No, pero so, Waku no ta fake news. No, Kiko lo da, Timothy? Ah, bo también como da si coral, ma estrené mañana. Mi ama como camisa nuevo, mi mi tabay, cara e marala, então queria botar em fiesta por nada. Pero no, Tu deve te manda um vídeo supla bolo. Tende, se sei no Tres bai door, banda. já, se sei no bai door, já sabra Ruisandro tambe ta duna un, tende? 10 ora bati, nos ta bai. Bo por bai, bo por bai já sabra e ora ei. Ei, Terence, danki. Charissa, Nos André, andame. Francis, jammer ku Richie no bin. Danki pa bosnan kontribushon i tur esnan ku a sigui nos aki na Bluensa, Clifton, Shomara, uh, no ma ken mas ta tei, um, Andrew, Gloria, Mami, uh, mami kisa no pari nomber, mas danki na bosan cada un ku a kontribuí, esnan ku ta bai wak den repetishon tambe. Danki, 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 danki. Te otro siman ku Dios su poder kuida kurpa, Dios bendishoná bosan. Boa nochi. Boa tarde, Boa Francis. nochi. Ayo.